សួស្តីកូនមកកាន់ឆាណែលយើងខ្ញុំជាថ្មីម្ដងទៀតនៅក្នុងពេលនេះដែរយើងនឹងនាំលោកអ្នកមកកាន់នីតិរឿងខ្លីៗដើម្បីឲ្យបងប្អូនស្ដាប់ជាទីកំសាន្តដែលមានក្រមចំណងជើងថាពាក្យសុភាសិតតម្លៃ30ដំឡឹងអញ្ចឹងសូមកុំឲ្យខាត់ពេលវេលាយូរសូមរីករាយស្ដាប់ជាមួយនឹងយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នារឿងពាក្យសុភាសិតតម្លៃ30ដំឡឹងកាលពីព្រេងនាយមានជនពីរអ្នកប្តីប្រពន្ធ បុរសជាប្តីបានឃើញគេរៀនរបៀនពូកែចង់រៀនណាស់យកប្រាក់30ដំឡឹងលាប្រពន្ធដើរទៅរករៀនដើរពីស្រុកមួយដល់ខេត្តមួយលើកថាត្រង់ទីណាមានអ្នកចេះរបៀនអាគមគេថាពូកែក៏ទៅរកត្រង់នោះដល់ទៅជួបនឹងគ្រូណាពូកែគេសួរឲ្យស្ដាប់គេធ្វើឲ្យមើលដូចបដិទ្ធក៏ចេះតែមិនចូលចិត្តលុះដើរឆ្ងាយទៅឆ្ងាយទៅក៏បានជួបនឹងតាចាស់ម្នាក់តាចាស់សួរថាអ្នកឯងទៅណា ដើរមកតាម្នាក់ឯងស្វះស្វែងរកអ្វីបរិញ្ញោមឆ្លើយថាឱតាអើយខ្ញុំមកនេះត្បិតលឺគេថាណេទីនេះមានគ្រូចេះរបៀនពូកែបានជាខ្ញុំខំសង្វាតមកក្រែងតាចេះដឹងប្រដៅចៅផងតាចាស់ឆ្លើយថាតាមានរបៀន 3 បាត់តម្លៃ30ដំឡឹងបើចៅឯងកាន់ជាប់ចៅឯងមិនច្បាស់ទេគង់បានដូចចិត្តបើមានកិច្ចមានដំណើរអ្វីឲ្យសូត្ររបៀនតានេះចោះពូកែខ្លាំងណាស់ បរោះនោះថាតាសូតឲ្យខ្ញុំស្ដាប់មើលបើខ្ញុំចូលចិត្តខ្ញុំយកតានោះសូតឲ្យស្ដាប់ថារូបពឹសដៃផ្ទៃឆ្អែតដេកយប់កុំនិយាយនឹងស្រីឃ្លានកុំអានស៊ីបរោះនោះបានស្ដាប់ក៏ចូលចិត្តក៏ប្រគល់ប្រាក់30ដំឡឹងឲ្យតានោះហើយទន្ទិញរូបៀន3បាត់នេះចាំស្នត់រត់ចាំស្នត់រត់មាត់ឯតាចាស់ប្រាប់ថាបើចៅកាន់រូបៀនទាំង3បាត់នេះបានតាឲ្យទៅទេមិនយកតម្លៃនោះទេ ហើយតាចាស់ប្រកល់ប្រាក់ឲ្យបរោះនោះវិញបរោះនោះក៏លាតាចាស់វិលទៅស្រុកវិញមាត់បរោះនោះចេះតែទន្ទិញរូបៀន3បាត់នោះជាប់តែតាមផ្លូវមកពុំមានភ្លេចលុះដើរឆ្ងាយបន្តិចមកជួបនឹងសំពើឈ្មួញមួយបរោះនោះក៏សំសំពើគេដើរសារមកស្រុកសំដៅសំពើក៏ព្រមដោយសារបរោះនោះក៏សំសំពើគេដើរសារមកស្រុក ដងខៅសំពើក៏ព្រមឲ្យដោយសារបរោះនោះតាំងពីចោះមកក្នុងសំពើថ្ងៃណាក៏ចេះតែទន្ទិញរបៀនបីបាត់នោះហើយចេះតែជួយលៀងជួយថែទាំជួយជួសជុលសំពើដូចជារបស់ខ្លួននាងសំពើនៅក្នុងចិត្តថានាងនេះតាំងតែពីចោះដោយសារសំពើអញកាលណាមកក៏ចេះតែធ្វើការដូចជារបស់គាត់នឹកហើយក៏ស្រឡាញ់បរោះនោះឲ្យរៀបបាយទឹកឲ្យស៊ីរាល់តែថ្ងៃរៀងមក ឯបរោះនោះពុំខ្ជិលសោះចេះតែខំធ្វើការក្នុងសំពើដូចជាកូនឈ្នួលឯទៀតឯទៀតនាងសំពើនឹកតែក្នុងចិត្តថាបើកាលណាបានដល់ស្រុកអញនឹងចែករបស់ទ្រព្យឲ្យចៅនេះរស់ស៊ីតទៅលុះបើកសំពើមកដល់កណ្ដាលស្រុកមួយបានឃើញវាហៀមួយគេរៀបអណ្ដាតពោះគេរៀបអណ្ដាប់ពោះពាសសុទ្ធតែចំណីស្រែទុកឲ្យយាកវាសទុកឲ្យយាកវាមកស៊ី ឯអ្នកសំពើកាលដល់វិហារនោះក៏ជាប់សំពើឡើងទៅលេងឃើញចំណីទាំងនោះពុំមានមនុស្សក៏នាំគ្នាស៊ីផឹកស្រវឹងដេកនៅក្នុងវិហារនោះទាំងអស់គ្នាខានតែបរោះម្នាក់នោះមាត់គាត់ចេះតែទន្ទិញថាមាត់គាត់ចេះតែទន្ទិញថារូបពឹសដៃផ្ទៃឆ្អែកដេកយប់កុំនិយាយនឹងស្រីឃ្លានកុំអាស៊ីតែគិតថាចំណីអស់នេះមានហេតុអ្វីមួយហើយបានជាគេរៀបចំទុកនៅទីនេះ ឥឡូវអ្នកទាំងអស់គ្នាស៊ីគង់តែមានភ័យមិនខានគាត់ដូច្នោះហើយពុំហ៊ានស៊ីនោះទេឡើងទៅពួនលើធ្នឹមវិហារដោយស្ងៀមស្ងាត់ចាំលោកមើលលោកដល់ថ្ងៃត្រង់យាកមកដល់ហើយវាខឹងខ្លាំងណាស់ថាដល់ណែហ៊ានមកស៊ីចំណីអស់នេះយាកថាហើយក៏ប្រើដំបងមកវាយមនុស្សដែលដេកនោះស្លាប់ទាំងអស់ទៅឯដំបងក៏វិលមកខាងយាកវិញហើយយាកកាច់កអស់មនុស្សទាំងនោះស៊ីអស់ទៅ រួចក្រឡេកមើលក្រឡឹមក្រឡើមបរោះឃើញយាកភ័យណាស់មាត់ចេះតែទន្ទិញរបៀនបីបាត់ហើយគិតថាបើអញស្រែកក្រែងយាកវាលឺវាឃើញអញហើយវានឹងស៊ីអញទៀតគិតហើយក៏លោតចុះពីលើធ្នឹមស្រែកវ៉ះឡើងយាកភ័យណាស់រត់ចោលដំបងទៅបាត់ទៅបរោះនោះបានដំបងវាយអញហើយក៏ដើរទៅត្រឡប់មកស្រុកចោលសំពើនៅកំពង់វិហារនោះឯង លុះដើរមកដល់ផ្ទះក្នុងវេលាយប់បរោះនោះយកដំបងទៅលាក់ក្រោមជណ្ដើរយកថ្មសង្កត់លើហើយឡើងទៅដេកលើផ្ទះប្រពន្ធសួរប្រាប់ប្រពន្ធថាចាំព្រឹកសិននិយាយប្រាប់
Cái bè đài bà đầy tử, bà bốn nợp tế miên xa hai, vì lê giúp đài bà đầy mặc đọc tế, xa hai nấu viên mọc sạp nơi cổ đọc tế. Vì trong đăng rương chắp, vì ai mê sấy xa hai viên xua thả. Vì ai mê sấy xa hai viên xua thả. Đồng nát đôi mà đếch có trăm bậc tập này dây bán. Bà bốn chết tạo áo bằng áo, trăm bụng bán bà đầy con này dây bạp thả. Anh này dây nâng anh đi khó cổ hai, tập bách cổ bà đàm thả. Để giúp con này dây nâng sợi, ở lớn này anh này dây khó bận đám cổ hơi. Bà phôn xu thà, nẹ tớ ban rộng bò vây mọc khá. Đấy thà, ban tay rộng biên bày bọt hai trò lọc mọc vinh, đó bẹ cần đáp lớn, ban rộng bòn về anh tiệt. Bà phôn xu thà, anh nút tục nợ ở nà ở lớn này, nhóm chọn khơn. Đấy thà, anh tốt cọng chậm đáo dội thơ mò cổp. Thà hai có đầy lụa tờ, xa hai lộp sạp lư hơi. Có tờ kram chân đá rớt dược nằm bóng nút tớ bạch tờ. Lúc rắc bồ hiêm sáng sáng, lang bồ rõ nút rồi lực bị đế. Cho tờ rốt nằm bóng phong khớn có prap rộp bồn thà. Anh prap mình chứa anh tha khó cổ hơi. Anh chắc tờ luôn anh to tại anh prap. Ê lời ní, mình nụ lưu về lụa dược nằm bóng bạch tờ hơi. Rộp bồn lư hai đang tha xa hai lút, có mình sẽ đấy. Đám bài ở đây xí rụi hơi, bồ rõ nút có dược sai một chón thơm đại cổp lơ nằm bóng nút. Nóm tập đăng mê sọc, ai chùm nôm chùm rẻ rốt cháu ở khơi. Mê sọc bùm đăng bao chùm nôm chùm rẻ đôi mặt đầy. Vì bốt mô mình chết đấy kê chê thá a còm prêl. Tăng bị đôn tà mọc nụ nát hơn đồng thơ mô về ấy. Kê còm rèm hai kê đánh chánh tử. Bồ rõ nốt chết tại ô thơ mô tập đăng tăng tay bì mê sọc tự đo lộn dùm rệt. Nè rết ca cực cổ xuống, kê chết tại đánh đánh nè rết ca cực cổ xuống, kê chết tại đánh chánh, kê tham nụ chút kê mình ở chỗ. Bộ rõ nô ô thơ mô tử thoát đạt trông xu sọc cực hơi, trông bệnh mên bần tù lập ọc nê mơn thà. Mên bàn kê thà, mên bỏ lại tức bàn bị hồ, mên xâm rám bàn chai về chụp. Ọc nê mơn cũng thay về chụp, sự kê đầy ní. Mên hai bàn chỉ vì hiện thái sạch miên bằng tu prap bổ rõ thà. Nà hai, vơ tập tiết cho, kà nà anh bác ở kê tờ hai sầm mau. Bổ rõ nô tù tù thà, prea kà rà nà thay vị xe. Hai krap thoại bằng công liê tờ vinh. Krai bê bổ rõ nô tứ, sạch trông vơ riêng bằng chìa ở prap bằng nà rìa. Ở prap bằng đà rìa, thật bất sạch ở ốc, prea sạch chân răm bây thang ngay bởi giúp. Ai bần đà riêng mơ tam chất bùm khót khiến lời. Hai trông ai riêng lên lạc hồn, ca nô ô riêng sang tại chỗ tờ mơ cực nìa. Sát trông riêng chỗ tử, nông bê rê đầm nạ rớt. Chớ rớt bền cổ ốp dàng ai mùi đọp. Đã xâm rạp tại sát ô riêng nâng nề mơn cùng đáy ban trông pra à mạn bà nét. Do tờ ai bỏ rõ nụ hai bạc thà, sát trông bởi rết cho tiên ai nè anh, nâng bỏ bốn nè anh liệp. Bần tay ai nè anh nập tè, cùng tờ mơ lạc hôn, ai tay bỏ bốn tờ mơ lạc bản hơi. À mát nè do tứ, ai bạc sọc cực hơi, vơ tờ krap tu bằng cung sạch đạch vĩnh. Vơ tờ krap bằng cung tu sạch đạch vĩnh. Bỏ rõ nụ bàn bệnh có hai bỏ bốn một hốt bệnh ai tờ bạc thà. Bởi cách này, bởi ông mà chắc chỉ vượt trông bởi rết cho tiên bởi nịt màu. Bởi trông anh nịt sẵn lãnh của dương. Ở dương liếp tờ mơ lực hào nâng kê, tại ở lời nịt anh chỉ bàl, anh dốt tờ liếp cho. Hai tờ mơ lực hào nâng kê cho. Ai bởi bốn bởi đây bác ở tử, hai ai tiền bởi tờ liếp phong đồ chino ô bồn phết. Đại bộ bác đăng chỉ con kê chám có dốt bởi tờ áo xa hai liếp phong này. Hai bần đá khí nha tờ mơ lạc hôn cho tầm tầm khí nha. Lúc bần tịch tứ sạch trông thông cổ ô bền nốt. Trông sắp prap nè mơn mà nè. Cho nè tờ hất khlân ở bần đá rìa. Đại mơ lạc hôn tiền bần mán bảo thông khlân bền đông cổ ô bền nế. Bần mán nè cho nè nôm dốt mọ ọc ăn chìa chạm. Nè mơ nốt krap phai bằng cùng hơi, tờ hát mơ nốt ai tiết, mình thông xoa, thông tại bọn mơ nè nâng sẻ mơ nè đài cho tùm tùm khí nè. Liếp bệnh cổ ốp tiền phi nè nốt, còn nôm tiền bọn tiền sẻ, dốt tờ thay snatch đặt ai lên rõm tứ, hai trông ai hai tiền bọn tiền sẻ, mọc đo hai trông xù thà. Nế chiếc bọn chạc anh mình rứ,
Bố rõ nô grab tù thà mên. Trong mên bệ bần tù xùa. Tớ bớt xa hai nô thà. Ách bán tớ lùi đồng bóng chai ní mên rứ. Xa hai nô có grab bóng công tù thà lùi mên. Trong ai tớ dốc đồng bóng nô máu. Ở dốc xa hai tiếng bớt tình sợi nô tớ đã trò vạ thuở tổ. Bố rõ chê mà cha đồng bóng grab phai bóng công xong tố hai co bà cô tìm tiết sợ bánh. Tiếng bà bôn ai tớ xa hai tiếng nô. Ở đây bố miên khăn ở vầy lời. Bố rớt xa hai ơ. Bố rớt xa hai nụ ơ nè. Xong phép xong tô rút vơ tử vịnh. Ai bố rớt mà cha đồng bóng. Thoai đồng bóng từ đạch. Hai cặp lia từ tiệt đạch khót có phụng prôm. Trong miên bệ bằng tù thà. Đồng bóng vì ai ní thay nè. Trong bệ rê chiên ác nụ nhán. Ở bác liền mế. Bác ai bố rớt nụ dược từ tám chật. Bố rớt nụ rớ ơ tên liền mế. Bác ông bàn lý tứ. Khơn cầm bạch bằng tùa mùi cha nơi khảo khuyến. Có dô cầm bạch nụ nâng phát bằng tích bằng tùa chai tam phở. Hãy cho tớ các thoại bằng công liên sạch đa chân tử tiệt. Sạch phong miên phát bằng tùa là vầy tê. Tại ơn nề mớn kê tết điên bỏ rõ nụ tha chia mà nụ chào. Phát mê bách mình dốt tớ dốt tay cầm bạch trẻ xì. Bỏ rõ nụ có đa chân ông phí nụ cố. Nụ ban tự đón nụ cố mùi đỏ tế tiệt. Chốn chỉ thằng ngày nốt, sẵn nó có nốt trông miền bệnh bằng tù bằng cóp sự thay mà nẻ thẻ. Bệnh sẽ trông nâng tơ cổ xa bầy, ai mô hà sự thay thua rồi tế mùi giang lọ lạ. Ở chắc lạc có bạch, liếp luôn ở hơi. Ở toàn khăn ông bệnh sẽ đủ, bà thua bồng toàn nâng giúp tốt đo chỉ vật. Ai mô hà sự thay nốt thua bồng toàn, hai bồng thua rồi tế. Bài chỉ thua một chút tử vịnh. Ngay nụ chốn chi bỏ rõ tự đá tự khơn sự thầy nụ. Công bóng ta thuộc bọn có số thà cho lộ miền cao với bán chìa thuộc bọn miền cả đám chú phong đồ chân nó. Kế bạp thà. Sạch ai thuộc rồi tệ mùi liếp luôn dàng lọ ai toán bực đi sạch cổ xa bầy. Bà thuộc bọn toán sạch nâng dô tốt đo chỉ vượt. Ấy lời ní mô hát sự thầy thuộc bọn toán đăng luôn thả sạp. Ấy lớn ní mô hà sư thầy thua bông toán đơn khá luôn thạc sạp. Bạn chỉ thua một chút thua bông tử vịnh. Bố rõ nốt lại thà. Cô ấy bần nâng. Ôi tại bài khá nhóm xí khá nhóm nâng thua ai. Ôi toán bực nỉ. Mô hà sư thầy bàn lưu đô chân nó ổn nà. Hai cô ấy riêng chôm bài tực xí cháy. Rút bà cô chơ ôi thua rổ tè. Bố rõ nốt có thua tay nâng cầm bật mũi. Đại dốc bí khá rõ bát khá liêng nụ màu. Bàn rút sạch khá nông dục nụ. Hai liếp luôn dàng lõ, bật làng có ô rô tê tờ thoái sạch trông tốt khớn. Trông ai riêng bỏ đá tớ rõ xa bầy. Ai mô hà sẽ thấy rút tốt bì ca sạp. Còn nức nông chật thả, nệ ní miên côn thuần nà. Ấy lời ní dân nâng rô gò vây xong ở xa mơ. Dân miên tài côn cổ mồm mũi, lùm mốm ở miên bật đấy. Đồ chân nó miên tài ánh ca oi nệ nụ. Cất hai có hai mọc ca oi tờ lúc ca rút hai khăn nông dục nụ. Bếp xăm đầm nếch bỏ rõ nốt kết lập bằng chất bạp bốn. Hai thua chỉ phát xa xa vấn đề tử. Lô dục dư bần tích có thua chỉ có ụt bỏ lạc bạp bốn ơ. Con sẽ thấy khớn còn ụt bỏ đây bỏ lạc luôn đồ chứ nó. Có xa xa lạc nông dục nụ thà. Lô gặp bọc rô bỏ đây ạc nhóm chia mà nụ bỏ mất. Ụt bỏ lạc nhóm ở hai. Nhóm trò mình ba nụ tê. Mô hát sẽ thấy có lưu con xa lạc đồ chứ nó có khọt thà. Con đề tử con nị giấy. Bắt đây còn bông sổ vần. Hai kê mình còn phóng. Khoát đôi mà đây có con sợi mình sẽ đập này. Hai việc chết tay rồi ủ thác. Bỏ ai tới chạy chứ mà trọng bàn. Ai mà nụ bảo mật không trọng mình bàn tê. Lúc bật là bỏ rõ nụ rùm lực bị đếch. Có chốt tay rốt sẽ thấy bỏ có con ở vinh bạp thà. Mình bông dục tê. Hai thà mình bán bóng đáy. Hai mình bán bát đáy chờ nụ lời. Một hát sẽ thấy khoát xong tố ai con dần ná. Có bỏ rõ nụ bông bông nữ bông bông dục. Hai liêng mô hát sẽ thấy dục tay còn bắt đá tử vịnh. Lúc đặt giang màu bị bấy, trông ai tờ rốt chiêng để thua rõ tên nụ bông khớn trông sạch nạ. Trông ai ơn nề mến chắc xâm bọt rốt cục khách có bông khớn hai trông sạch nghiệm tử. Bỏ rõ nụ liêng sẽ thấy đá tử chẳng ấy, có bán tờ đo nụ có mùi đỏ tế tiết. Đặt nụ cô nụ trông ai nề mến mà nẹ tự địch vến chăm giêm nữ chống bê riêng. Đếch vệnh chăm nữ chống bệ riêng rộng rõ dục.
Snack trông trên cắp tà rò dục, chắp tăng bị thằng ngày đại trông bóng cọp màu nú slap ở chỉ tràn. Nếu thằng ngày đại bộ rò nú từ đó chuôn trời lơ vên chạy phà. Từ đất vầy snack cắp chạy phà nú, có thơ bôn tiên trong thằng ngày nú. Bộ rò nú từ đó snack xua kỳ thá. Lộ miên cà với bàn chỉ thơ bôn tiên, hai hai đồ với bàn chìa hai hai đồ với lộ miền ca với ban chỉ thuở bọn tiến hai hai đồ mà đất có ban chỉ con bảo phân lộc dũng cực nhiệt đồ chứ nét kế prap lộc thả lộc trời tự đệch vên thoái sát cắp nông prey phê là nghệ nị ban chỉ lộc thuở bọn môn sạp bà rõ nụ thả ai tại bài nhóm xí cho nhóm tự đệch thoái sát cắp chuột nhóm tự đệch thoái sát cắp chuột kế lưu đồ chứ nó kế lưu đồ chứ nó có tới chút chùm riêng chào phá ở hai bờ rõ nụ tử hai ở riêng bài tức ở xì rút hai xu thà ba nẹ tự đếch vên thoái đặt chuộc nhóm nhóm nâng vợ bọn ở nẹ bờ rõ nụ có tự tù tự đếch chú hai xong kênh bờ rạp đại chào phá nụ bẹ dốt một bẹ rút hai có lớp công bật bẩn tốt cho tự đếch nữ chống bề rịch rốn chăm sát chân cảm. Lúc từ đó trong bệnh rịt rộng, bố rõ nụ phụng định lợi chăm mơ snack. Về dục trời snack, snack trông bạc thuyết trên máu trông cánh tay bệnh khánh. Diễn cho mọc nâng cấp bố rõ nụ, khớt snack diễn cho mọc chết. Có stu cho từ chấp snack nụ chóp, hai có chấp nâng cầm bật bẩn tuốt bằng coffee bảy đỏ. Hai xu thả, nổ nát cho mọc dưỡng, nổ nát cho mọc tình dục nụ, snack trông ở anh chăm diễn không dục nị. Đách trông ở anh chăm giếm không dục đi. Tha hơi có chắp bằng khó tiệt. Đách trông bên bệnh bẩn tù tha. Tê anh tê, nô na anh tê, nô na anh tê. Anh chỉ xin anh. Đách ấy mọc về ní, anh mình đơn tê. Thế bắt xin anh trông ở anh chăm riêng rông dục đi. Xua đánh đào đồ chân hơi. Bộ rõ có lốt trung cung thoai bằng cung đách xông tổ. Đách ra xua tha. Cháu nơi ai nè, bố rõ nụ thả, nhóm nơi tiết cháu phà. Snack trông chiếp, trông nhu nhóm hai, trông chô tử vịnh. Lúc bực lãng, bố rõ nụ lý cầm bật chân, bị nông viên mọc tiết cháu phà. Nẹ phong khơi hai chung ngọt thả, bố rõ nụ tử đếch viên, thoái sạch cắp mà đếch con mình sạp trò lọc mọc vịnh. Cháu phà xua, bố rõ nụ có chung riêp tám đầm nâng sắp cục hai chung riêp thèm thả. Nát sọt ngay ní mình mê chì cà tê. Bất trông bị sao rộng mà nụ bạc nhá. Chết đâng con nông nụ cổ. Bất trông bị sao rộng mà nụ bạc nhá. Chết đâng con nông nụ cổ. Đồng bấy rẽ xa snack ban chì trông chất mà nụ ở dìm. Tai nẹ đài tờ dìm chết tại đệ lúa. Tớp snack trông cạp. Cho ba sạch trớ cho tờ lục lùi snack. Hai dân đầy lụa nú, ta nâng chia dạng nà tớ. Bỏ rõ nú nè dê rương prap sọc cớp tớp nhẹ khuôn cực nè. Chào pha nú, miên con cổ mồm mùi. Có áo chia bỏ bốn rồi bỏ rõ nú. Có áo chia bỏ bốn bỏ rõ nú. Đại cực thá bỏ rõ nú. Đại cực thá bỏ rõ ní miên con nà thô khẳng nè. Lúc bực lớn, snack trông ai hào bỏ rõ nú máu. Trong ai thua chi nề mớn thông rẽ xa bệnh nụ cố bằng tòa bi bệnh ổng. Vì lẽ sạch trông tư. Vì lẽ sạch trông bệnh cho rìa tư. Trông phùng miên bệnh rết cho bọt nâng sao rết nóng. Miên tay bệnh rết thị đà mùi ổng. Có trông bệnh rết cho tiên bệnh rết thị đà. Nâng rết xâm bắt ai bỏ rõ nụ sao rết chi sạch tỏ tư.